Ki ase koile tu, God cannot change. Isor tu ketia bi bodli nohoi. Aji aro kali nohoile ba ami khan saman khan nohoile ami khan kapra change kura nisna Isor tu change nohoi. Hoile bi ami khan bishi manu khan ami khan la jiban te, ami khan la life te, bishi homoi te ami khan Isor laga kotha tu ami khan koi. Isor laga kotha te, Isor para sob kuch tu, God, Isor para tu sob tu kuribo pare. Ami khan ena koi kena, etu nisna ami khan bhal line te ami khan naloi kena, bishi manu Isor tu sob kuch tu kuribo pare, Isor tu sob pare koina ami khan misa kotha koina nohoile ba ami khan alag alag te ami khan enaka alag laga line te ami khan chuli kena ena jai. Hoile bi ami khan etia ami khan etu para ami khan kile koile tu Bible te ami khan koi kena ase, God cannot change. Isor tu ketia bi bodli nohoi. Ami khan Hebrew chapter 13 verse 8 te ami khan sai kena jaise koile ami khan tate dikhi pai jai. Ja kali hoile bi aro aji hoile bi aha kali hoile bi Isor tu ketia bi bodli nohoi koi kena ase. Isor tu ekta hi ase. Aji hoile bi aro aha kali hoile bi Jisu hi ekta ase koi kena ase. Ami khan etu karne kiman biswasi manu khan ase, ami khan etu ami khan la dimag te aro ami khan laga mon te etu rakhibo lage de. Isor para sob kuch pare. Isor para tu impossible thaka te possible kuribo pare. Etu impossible thaka te possible kuribo paribo nimite apuni right te, hosa te apuni ami khara kuribo paribo lage. Kile koile ami khan hodai te ami khan Isor laga kotha tu ami khan wrong te ami khan Isor laga direction te nohoi kena ami khan alag te ami khan chuli kena jai. Etu karne apuni ami diktar pa tu etu para ami khan pai jai. Hoile bi ketia ami khan Isor tu sob kuch tu kuribo pare, Isor tu sob pare koi kena ami khan enaka kuri kena Isor logor te ketia ami khan kam ekta kiba ekta te jabo, tate kiba ekta failure hobo, tate success nohobo. Etu time te ami khan ki koi jai, ki kuri jai koile tu etu time te ami khan para kura laga tu ki ase koile tu, olta etu time te success nohoile, etu time te etu fulfill nohoise koile tu, ami khan etu sob tu Isor logor te ami khan blame kuri jai. Isor para ami ke ena nakore, Isor tu impossible te possible kuribo pare koi hoile bi ami ke ekta ke bi ami ke possible kuribole nadia laga Isor ase koi kena ami khan hodai Isor logor te olta ami khan Isor ke blame kore. Etu karne ami khan Isor tu ami khan te bhal karne ami khan te bhabana kuri kena etu bi ami khan Bible te koi kena ase de. Etu karne ami khan Isor tu ketia bi bodli nohoi. Apuni ami prarthana kuribo, etu same, etu prarthana te ami khan nabirai, ami khan promise kuri Isor logor te, "Ai Isor, ami etia para nisha pani nakhabo, etia para etu nokuribo, etia para etu," ami khan bishi ami khan promise kuri. Hoile bi ketia ami khan etu promise kuri, promise kuri kena ketia ami khan church laga dorwaja par kuri kena ami khan ketia jai jai, ketia dorwaja par kuri na jabo, apuni ami promise kura laga rasta, apuni ami kotha kura laga rasta tu ami khan pahori jai. Etu karne aji apuni ami etu para stop kuribo lage. Etia tu ami khan, etia ami khan 2023 saal te ami khan pahunchi ase. Aji apuni ami ki laga promise te ase? Aji apuni ami ki ki birai kena ase? Ami khan etu bhal para ami khan janibo lage. Etu bhal para ami khan study kuribo lage. Kile koile Isor para etu saal te apuni ke possible kuri dibo karne apuni right te khara kuri. Isor tu na misa kotha kura laga Isor nohoi de. Aro Isor tu na tai tu change hua laga, bodli hua laga Isor nohoi. Ami khan para hat para bana laga picture ekta tu alag picture aro banabo pare de. Aro alag ekta kiba ekta tu kuribo pare de. Hoile bi Isor tu etu nohoi de. Isor tu ekta hi ase. Isor tu ketia bi bodli nohoi. Tai tu ketia bi misa kotha nokoi de. Etu karne ami khan, apuni ami bhal de apuni change hobi, biya para apuni bhal de change hoi jabi, bhal para biya de change hoi kena, bhal para biya de nagiribi, backslide nohobi. Apuni ami prarthana kuribo, prarthana kuri church manu ahi kena apuni logor te prarthana kure. Hoile bi apuni ami laga adat ki hoi jai, aro bi ami khan same jaga te ahi jai. Etu same jaga te ahi jai tu ki karne ase, apuni ami janibo lage de. Apuni ami bhal de change hobole mon ase koile tu, manu ke prarthana kuri dibi koi, apuni karne Fasting loi ne etu nisna apni bi kosis kuri, apni bi try kuri na agbarhi kena jabo lage tu. Etu nisna Isor tu, Isor para tate apni ke kam kuribo tu. Isor tu change hua laga Isor nohoi tu, Isor tu ekta hi ase tu. Etu Isor te apni ami biswas te, etu jaga te right jaga te khara para sida para apni khara kuribi na. Hosa te truth te apni ami khara kuribo na. Hoile bi ami khan eneka nohoi kena ami khan Isor logote ekta promise kore, ekta mange. Hoile bi, etu apni logote, ami logote, etu Isor para nadia de, etu dia laga apni ami mon lamba kurina narukhi do. Narukhi na ki hoi jai, ami khan Isor logote plan kuri jai. Etu karne etu para apni stop kor. Misa kotha kura tu apni rukhi jabo lage. Kila ami khan Isor para ami ke etu nakore, etu kore, ami khan besi etu koi hoile bi, etu major te apni Isor logote ki kotha kuri ase, ki kotha nakuribole ami khan, kile koile Isor para tu na misa kotha kobole napare de. Aru Isor tu change hua laga Isor nohoi de. Etu karne ami khan etu janibo lage. Aru ami second point se ami kobole mon jai. Aru second point se ki ase koile tu, God cannot lie. Isor tu ketia bi misa nokoi de. Ami khan ketia New Testament te ami khan Titus chapter 1 verse 2 te koi kena ase de. Yate ami yate eneka porai dibo de. Juntu ketia bi khotom nohobo laga Isor laga opor te bhabana kuri kena rakhise. Jehovah jun ketia bi misa hobole napare. Homoi laga age para etu jiwan laga kotha koi kena ase. Isor laga vachan kotha te, sapa kotha te, Holy Bible te, Bible te sapa te koi kena ase to. Isor tu tai ketia bi misa kotha kobole napare koi kena ase. Aru tai ketia bi misa kotha nakoi. Etu nisna apni ami bi Isor ke mani ase koile tu, Isor laga bacha ase koile tu tate khara kuribi na. Isor logote ami khan plan nakuribo lage. Ami khan Isor logote ami khan curse nakuribo lage. Isor logote ami khan biya kotha nakobo lage. Isor laga kotha ke ami khan receive kuribo lage. Isor laga kotha ke ami khan birabo lage to. Apni ami etu hosa rasta te birabo napare. Ami besi manu, besi ami para loi kena ami khan sob tu hosa te birabole napare laga manu besi ase de. Etia ami khan, etia besi ministry alag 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 ministry besi alag alag notun notun alag alag form kuri kena jai ase. Hoile bi etu ministry alag alag te form kuri kena jai ase. Hoile bi etu jaga te Isor laga icha te kuri ase na nai, etu bi apni ami janibo lage de. Apni ami kote birai ase, ami kote birai ase, etu jani kena kuribo lage de. Apni kiman deri tak dunia te thakibole ase, apni ami najane de. Ami khan kiba ekta jokhom pai kena hat ekta kata time tate molom kini kena lagabo pare, dawai lagabo pare. Nohole matha beka ekta time te ami khan dawai bi kini kena khabo pare de. But hoile bi ekta apni ami napare ki ase koile tu, doctor para napara laga ki ase koile tu, saas tu, life tu na doctor laga hat te nai de. Dawai te nai de. Hoile bi Isor laga hat te tu etu saas tu na Isor laga hat te ase. Jetia apni Isor ke khili kena Isor logote koi thakibo na, Isor tu na misa kotha koa laga Isor nohoi de. Isor tu ki koi, tai etu kuri de. Isor tu ami khan logot ki warn kuri kena ase, etu tu kuri de. Apni ke warn kuri kena thaka time te, apni ke warning kuri kena thaka time te, etu tu apni khili thakibo na. Apni khili kena thaka, apni Isor logote khila. Hoile apni nijor laga life te apni khili ase, nijor laga life para apni khotom kuri dibo de. Etu karne apni etu laga jaga para apni stop kuribo lage. Family ekta te, ama para besi Isor kam kuri kena tai hosa te birai kena, tai kam kuri kena thakibo pare, tai biswas te besi mojbut wala ama ekta thakibo pare. Hoile bi etu ama laga biswas para, ama laga belief para, etu para apni laga atma tu bachabole naparibo de. Apni kiba ekta, apni ekta rasta tu kiba ekta tu jai jabo pare. Hoile bi atma tu etu nohoi de. Ama laga biswas para, tai laga biswas para, tai laga atma hi bachibole ase de. Apni ke mangso de, ai etu kaldi laga rasta ase de. Etu kaldi laga rasta para apni hati kena apni jabi de koa time de, apni ke kiba ekta advice dibo pare. Etu advice de apni pari kena tate etu receive kuri kena loi kena ja time de, etu time de apni age jabo pare. Hoile bi etu tu pare. Hoile bi na, apna atma, ami laga atma de bachabo naparibo. Ama laga biswas pra. Aro baba laga biswas pra. Husband and wife major te hoile bi, wife laga biswas pra husband laga atma bachabo na paribo. Aro husband laga biswas pra wife laga atma bachabo na paribo. Aro baba ama laga biswas pra bacha laga biswas bachabo na paribo. Ekta time te apuni mangso bachabo karne te ekta time te pare de, hoile bi atma te etu nohoi de. Etu karne apuni ami etia etu jani lobo lage ho. Bisi parents te bisi bacha khan pra koi, baba pra nisa khai ase, ama pra nisa khai ase, ami ki laga rasta pra, ami ki laga agbarhi kena jabo? Etu apni la bhabana galti ase de. Ami laga bhabana galti ase. Jetia ami Isor kam kuribole shuru kurise, etu time te ami ke bisi manu para bhal advice dia laga manu thaka nai de ami logot te. Ai, etu maiki para ki paribo? Naparibo tai. Tai laga baba ena ase, ama ena ase, parents ena, tai laga background. See, etu bisi koise toh ami logot te ekta bi bhal advice dia manu nai toh. Hoile bi ekta, ek din ami ki ekta decision loise koile, dangor decision ekta toh ki loise koile, ama kina thakibi, thakibi, baba kina thakibi, tai parents khan kina thakibi. Hoile bi etu thaka tate sai kena ami ke manu para bhal advice nade, kile Bible te Isor laga vachan te koi kena ase toh. Ami khan karne Isor ekta plan, bhal plan tu kuri kena, ekta purpose ase toh. Ami ke etu dunia te aha toh, ami ke ekta plan, ekta purpose ase. Aru family te ekta kiba ekta condition biya ekta thaka toh, etu pra ami laga biswas tu agbarhibo lage toh. Etu ami logot te ekta lesson tu dia ase de. Jetia ena kuri na ami dangor decision loise, etu tu decision loi kena thaka time, Isor pra God can do everything, Isor pra sob kuch tu kuribo pare. I will do everything. Ami pra sob tu kuch pare. Etu ki pra paribo? Ami pra naparibo. Hoile bi ami logot te etu bodli noha laga jinda Isor, misa kotha nokura laga etu jinda Isor ami logot te thakise koile toh, ami sob kuch kuribo pare. I will do everything. Ami sob kuribo pare. Isor ami logot te thakile, Isor ami logot te sohai kurile. Etu ase. Etu nisna ami ketia etu decision loi kena ami birai ase. Etu ami secret ami khan life te na, life te ami khan secret ekta thakibo lage de. Isor apuni major te ekta secret ekta rakhibi. Ami laga jiban kiman enaka thaki ase hoile bi, Isor ami duijon logot te ekta ki, ekta chabi thake. Etu chabi tu manu ke dibo laga chabi nohoi. Ami hi cholabo laga chabi. Isor moi jun laga etu ki thake. Etu nisna Isor moi jun major te ekta secret ekta thake. Etu secret timing, etu secret kotha koa laga timing tu kon para bi ami ke najane. Kiman close friend bi thakibi, kiman ama baba bi thakibi, Isor logot te apuni la secret ekta rakhibi de. Ami ekta rakhibo lage de. Aji yate ami la life te bishi backbiting, insult kura, condemn kura, alag alag ketia bi ekdin bi bhal advice dia manu log pa nai de. Ami la jiban te ami jun bi biswas kure, etu biswas kura manu pra hi misa kotha koi. Ami ke jun pra promise kure, etu promise kura manu pra etu promise tu bhangai de. Hoile bi Isor pra ami logot te, Isor pra ami ke kuribo koa laga tu Isor pra etia thara nai de. Etia de everything Isor pra ami ke kuri kena ahi ase de. Kile Isor pra apuni ami ke bhal hi kure to. Kile Isor pra apuni ami ke bhal rasta hi dikhai to. Biya rasta na dikhai to. Biya rasta na dikhai. Etu karne apuni ami etia tu sida rasta te ahi jabo lage. Ai, ami eko nohoi. Next saal ami change hobo. Next month hobo, next month. Aya, apuni la next month tu ketia pongjibo? Apuni la next year tu ketia pongjibo? Next year, next year, next month, next month kuri thaka time te na, apuni time khotom hoi jabo de. Ami la time khotom hoi jabo. Kile? Ami khan la homoi alag alag season, alag season, alag alag season ase to. Aji apuni ami etu janibo lage de. Aji apuni ami etu jani kena ami khan berabo lage de. Ek din last year ami logor te ekjon para hudise, "Hi, miss, hi, sister. Apuni logor te income eku nai. Hoile bi apuni ki para apuni eman khushi para apuni thaki ase?" Ami logor te etu question hudise. The time, etu time te ami tai logor te speak kurise, reply dise. Hi, apuni ami etu laga janibole mon ase naki? Why? To apuni Isor logor te apuni la relationship, Isor duijon la ekta secret etu ase na nai? Etu time te etu ki ase? Isor duijon majot ekta secret aru ki ekta thakibo lage? Ami Isor ami duijon majot te ekta ki ekta secret timing ekta thake. Etu timing te Isor ami duijon kotha kore. Isor ami duijon ro kina kuro etu la kotha kore. Etu time te ami tai logor te kotha kuri na ja time te ami bishi etu ami janibole mon ase. Thik ase, ami apni koi. Ami logor te income eku nai. Hoile bi ami logor etu pabo karne ami ekta ki kore, bishi kuribole nohoi, ekta kuribo lage. Ami etu kura la, etu ki ase? Isor laga kotha manibo lage. Isor laga kotha mani kena beraise koile toh sob kuch toh Isor para provide kuri de. Isor para tate para kam kuri de toh. Aro ami khan life te na kiman young khan, kiman youth khan ase. Ite Isor laga kotha alag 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 prophecy, alag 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 warn kuri kena ase de, youth khan de bishi warn kuri kena ase. Etu sal de youth khan bishi life jabo la ase koi kena ase. Etu life jabo koa tu, apuni life koa tu, bishi apuni deep te apuni bhabona kuribo lage, study kuribo lage. Etu ki karne koi ase, apuni ami study kuribo lage de. Itya bishi manu, bishi youth khan suicide kure, depression te jai jai, mon dukh te jai jai, sense harai jai, aro achanak muri jai, achanak gira manu muri jai, achanak gari te bera te gari te jui olai jai. Hey, itya tu na, Isor para apuni ami ke warn kura etu janibo lage de, youth khan. Time ase, eko nai, ami young ase, ami youth ase, ami sob kuch kuribo, youth time te nakure, ketia kuribo? Youth time te kure, ketia kuribo? Etu na bhal line te apuni kuri lobi, bhal line te kamai lobi, bhal line te apuni kam kuri lobi, bhal line te apuni kuti dhuri lobi de. Ashirwad loi lobi de. Ami youth time ase, eko nohoi, party te jai, eko to nohoi. Disco te jai kena, ama baba logor te demand kuri kena ena jai, eko nai. Etu galti ase de. Apuni ama baba te choka nohoi de, apuni Isor logor te kheli ase de. Apuni ami laga jiban misa kotha kobo pare de. Apuni ami misa kotha kobo pare. Hoile bi na, Isor tu enaka laga nohoi de. Isor para ki koi, etu tu kure de Isor para. Kele? Jisu para tai dunia para muri kena 3 din jia hoi kena tai heaven te jabo tai koisilo. Ami khan laga helper pothabo koisilo. Ami khan te modot etu kun ase? Pavitra Atma ase to. Etu kun ase? Aji apuni ke, ami ke manu ekta chuni kena, tai laga servant ekta chuni kena, etu logor te apuni ami ke pathai do. Hi sister, hi brother, hi youth khan, hi young khan, apuni la jiban te, ami la jiban etu hobo la ase, etu kuribo la, the time, etu time te apuni receive kuri lobi. Receive kuribi, Isor ke obey kuribi. Isor ke obey kuri apuni etu ke walk kuribi. Enaka hoile apuni ami jiban jabo pare de. Aru apuni ami life khata, life khata ami khan. Apuni ami ke Isor para dia laga life na pongja time te bishi manu life jai de. Etu ki para? Apuni ami laga galti para de. Apuni ami laga galti para. Apuni nisa pani, mudu kha para, nohoile ba dusra laga Isor icha nathaka, drug addiction, alag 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 te apni ke etu para apni ke khotom kuri di ase toh. Last time ami funeral ekta program te attend kura time te, baba tu tai dangor Isor kam kura manu ekta ase. Etu para tai laga bacha mura laga funeral te tai ke koa tu, "Hai bacha, ami ke biya napabi de, ami para apni ke bachabo karne. Ami para apni ke kiman samjhaise, kiman kotha kurise, hoile bi apni ami la kotha ekta bi mana nai. Isor la kotha ekta bi mana nai. Apni biya napabi de. Apni muribole karne, dunia para charibo karne time hoa nai. Hoile bi, apni para hi khotom kuri ase de, apni la jiban tu. Apni laga mutu para hi, apni la nisha pani para hi. Etu para apni ke khotom kuri di ase de. Apni bachabo para nai. Biya napabi de. Itya tu apni la dunia alag hoise. Apni para bisara laga dunia te apni jabi de," koi kena. Bishi etu tu study kuri na, atma te study kuri kena, bhal para study kuri na jaise koile tu bishi mon dukh laga kotha bi ase de. Bishi etu time te ami bishi afsus ekta. Kile, baba kiman tai karne dukh kurise, baba tai karne kiman bi sorom khaise. Hoile bi, baba, bacha para etu ase, etu ase, jhagra, fight, alag alag ane tu. Hoile bi, baba give up nakuri tu khara kuri ase. Etu din te etu koise de. Etu karne apni ami ke na, ami la jiban te na, ami laga jiban te, ama para bi, ama laga biswas para bi, ami laga atma tu sorgor jabole naparibo de. Baba la biswas para bi ami atma sorgor jabole naparibo. Ami la biswas para bi, baba laga atma sorgor jabole naparibo, ama laga atma sorgor jabole naparibo. Ami kiman Isor kam kuri ase, hoile bi ami Isor kam kura para, ami kiman biswas kuri ase, ami kiman kam kuri ase, hoile bi etu para na, parents khan, kokai bhai khan, didi bhuini khan, tai khan laga atma tu na sorgor te ami loi jabole naparibo de. Sikabole ase, sikabole laga ami laga duty ase, ami kuribo. Hoile bi na, sikabi, sikai na namana time te stick mari sikai dibi koise toh. Sikabole duty ki ase, apni ami ase, hoile bi stick maribole na, Isor laga hath te ase. Etu karne, apni ami etu janibo lage. Aro ami khan etu jani kena ami khan, aji para ami khan, etu points duita tu ami khan logor te, ami khan laga mon te hodai etu rakhi kena thakibo de. Kile, Isor tu ami khan, Isor tu tai para kuribo napara tu ki ase, tai misa kotha kobo napare. Aro tai change kuribole napare de. Tai ki ase, ekta hi ase de. Aro tai ketia bi misa kotha nakoi. Etu nisna ami khan, apni ami Isor laga bacha ase. Etu karne apni ami truth te khara kuribo. Apni ami ke Isor laga kotha te berabo koa time te, apni ke Bible te ami khan logor te Isor para koi kena thaka tu ki ase koile tu, apni ke ami karne manu para thuk phekai dibo. Ami karne apni ke hingsa kuribo, condemn kuribo koi kena ase toh. Apni ami ke etu karne etu sob para patas kuri kena ami khan ag bari kena aji para tu ami khan bi hosa te etu duita rasta te Isor para ami khan te ki plan, ki purpose ase, etu ke etu sal bi ami khan khara kuri kena jabo de koina etu bojor te etu morning te apni khan logor te etu message apni khan logor pohonchai dise. Kiman jon para huni loise, sai ase, sa manu aro huna manu sob opor te Isor he asis kuri dibi aro ami khan next day ami khan eneka Isor la kotha tu bhal bhal ami khan huni kena jabo de koi kena sob te Isor laga morom aro Isor la blessing, etu aji laga blessing sob opor te etu pohonchai di ase. Amen.